Аԥсабара иақәҭыла Кәлашькьындар ақыҭа Бҩана аҳабла ҳаныҩхала, ана-ара аҩнқәа рыргылара ишаҿу ҳбеит, аха урҭ рахьтә акы рылукаауан нхарала, нҵырала. Хышықәса раԥхьа араҟа анхара иалагеит Абзахаа рҭаацәара. Лашькьындар ақыҭа Бҩана аҳаблаҿы аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рышьҭахь аӡәгьы дынхомызт. Абзахаа рҭаацәара раԥхьатәиуп. Иҳәатәуп, аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгара, ақыҭа ахада Иури Ҵәыџьба иреилиркааит рқыҭа зыԥсадгьыл ахь нхара ихынҳәуа ҳџьынџьуаа рхылҵышьҭрақәа анхаразы адгьылқәа рыҭара ишазыхиоу. Убри ашьҭахь иазыӡбан Дәҩана аҳаблаҿы Иорданиантәи иааз 60 ҭаацәара инареиҳаны ари аҭыԥ аҿы рнырхара, ус егьыҟаҵан. Маҷ-маҷ араҟа аҩнқәа рыргылара иаҿуп, аха макьана инхо ҭаацәарак роуп. Аҳмаҭ Абзах Аԥсны аӡбахә иаҳаит иҭаацәа рҟынтә, иаби иабдуи изеиҭарҳәон аԥсуа ркультура, рқьабз атәы. Ирҭахын Аԥсныҟа иаарц, аха рыгәҭакгьы рзынамыгӡеит. Сара иахьа исылшеит урҭ зызгәышьуаз анагӡара, сдацқәа Аԥсны исышьҭит, егьа иуадаҩзаргьы, иахьа сынхоит ақыҭаҿы, снапала исыргылаз аҩнаҿы, иҳәоит Аҳмаҭ. Раԥхьа сҭаацәа сыман санааи аамҭазы ҳанхон қьырала ауада амхны. Иаҳцәыуадаҩын, зны-зынла ауада ҳдәылҵыр акәхон. Уи азы иҳаӡбеит аамҭала сҭаацәа ашьҭахьҟа ихынҳәырц. Сара ара саанхеит. Иҳаман еиуеиԥшымыз авариантқәа анхарҭа ҭыԥ азы. Аха Иорданиантәи иааз ҳџьынџьуаа рзы Очамчыра араион Лашькьындар ақыҭаҿы адгьыл рзаухуп ҳәа аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ианҳарҳәа, иаразнак уи ҳақәшаҳаҭхеит. Аҩнгьы схала аргылара салагеит. Раԥхьа аргыларатә маҭәахәқәа схала иаасхәон, аха сымч ақәымхеит. Анаҩс арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы ацхыраара сырҭеит. Аҩнаԥшәмаԥҳәыс Фараҳ Ҳаруда илҳәоит лымш шалаго ашьыжь ахәыҷқәа ашкол ахь реиқәыршәарала. Лара раԥхьа абызшәа ԥынгылас илыман, аха онлайн акурсқәа рхархәарала аурыс бызшәа лҵеит, ҩышықәса ирылагӡаны аҩызцәа лырҳаит, иахьа дахьындәылҵуа лҿахәы лҳәартә дыҟоуп. Сара сзы иуадаҩын Иорданиа ааныжьны арахь аара. Еиҳарак сара сзы иуадаҩыз аԥсуаа ркультура, рбызшәа, рқьабз инагӡаны исзеилкаауамызт. Аха ара ҳанааи, маҷ-маҷ иҳалаҵәо иалагеит. Иахьа ҳхәыҷқәа араҟа ашкол иҭоуп. Иахьынӡаалшо араҟа ҳшьапы ҳкит. Ҳааигәа-сигәа иҟоу ауаа ракәзар, анхараҿы иҳацхраауеит. Ахәыҷқәа ракәзар, раԥхьа абызшәа азымдырра анырра рнаҭеит, ирцәыуадаҩын, аха ахәыҷбаҳчеи ашколи рҿы ааӡаҩцәеи арҵаҩцәеи ацхыраара рырҭеит. Иахьа аԥсшәеи аурысшәеи раҳауеит, аԥхьаҟа аԥсшәа нагӡаны аҵара хықәкы хаданы иҳамоуп. Аҳмаҭ иаҳирбеит акәытқәа ахьиааӡоу аҭыԥ, иара далагеит быжь-кәтык рыла, иахьазы 100 иреиҳауп, гәҭакыс имоуп ацҵара. Иҵоу акәытқәа рымацара ранҵара, анаҩс адәқьанқәа рахь рнагара, уи ала хныҟәгара. Аԥхьаҟа сара исҭахуп акәты ааӡарҭа ду аргылара, аҵарҭеи ахтәаларҭеи хаз-хазы иаҭаны. Избанзар, иахьа дара ахьыҩнаку аҭыԥ рыцәмаҷуп, урҭ рхыԥхьаӡара есааира иацлоит. Аргыларатә усқәа рҿы уажәшьҭа аус суӡом. Исҭахуп акәты ааӡара аус сҭаацәа ныҟәнаго иҟаларц. Уи аус азнеира ҳаҿуп. Ари аҭыԥ аҿы даара иҭынчроуп, адгьыл аус адызулоит, сантәоу аамҭа ыҟам. Аҩны иагқәоу рацәоуп, аанда ҟаҵатәуп, ҳамч ахьынӡақәхо зегь маҷ-маҷ ҳаҿуп. Ақыҭа еиӷьу анхара ыҟам, иҳәоит Аҳмаҭ. Иара иаҳирбеит ибаҳча, иҳәеит ашәырқәа шизеиҭаҳау. Аҳмаҭ агәыӷра ааирԥшит, Лашькьындар ақыҭа Бҩана аҳабла иаарласны аџьџьаҳәа анхацәа рыбжьы ықәыҩуа иҟалап ҳәа. Аҩнаргылара уадаҩзаргьы, анхара уадаҩӡам. Араҟа зегь агьама рымоуп. Сгәыӷуеит иаарласны аҩнқәа рыргылара иалагаз сгәылацәа анхара иаап ҳәа. Аԥсны бзиа избо арахь уаа ҳәа иаҳәара аҭахӡам. Иара игәы даанагоит. Сара бзиа избоит Аԥсны. Сқыҭа акәзар, зегьы иреиӷьуп. Араҟа инхо ақыҭауааи ҳареи ҳаимадоуп. Ақыҭа ахада иакәзар, ацхыраара ҳаиҭоит. Иҟоуп аҭыԥантәи сҩызцәа, еснагь сааигәа иҟоу. Фараҳ илҳәоит ацхыраара шрымоу. Ицәырҵуа азҵаарақәа рыӡбараҿы иҳавагылоуп, акызаҵәык иуадаҩу ҳхала араҟа аанхара, аха зегь ҳалшеит, лҳәоит Фараҳ. Ҳәарада, ақалақьи ақыҭеи узеидкылом. Ара аҳауа зҩыдоуп, унапала иааурыхуа аҩныҟа иааугоит. Акызаҵәык, макьана араҟа ҳхала ҳауп инхо. Раԥхьа игәаӷьуацәан, аха ҳашьцылеит. Сгәы иаанагоит, иаарласны араҟа егьырҭ аҭаацәарақәагьы нхара иаап ҳәа, раԥхьатәи ҳгәыла дҟалап ҳәа. Ииашоуп, иҟан имаҷымкәа ауадаҩрақәа, аха урҭ риааира ҳалшеит. Иахьа насыԥ змоу уааны ҳхы ҳаԥхьаӡоит, абас еиԥш иҟоу аҭыԥ аҿы ҳахьынхо, рҳәоит Абзахаа рҭаацәара. Ақыҭа ари аҭынч ԥсҭазаара, аԥсабара азааигәахара, иааурыхуа аалыҵ цқьа ауп, ҳхәыҷқәа ирызҳауеит аҳауа зҩыдаҿы. Иахьа ирҿаҳҵо шыцқьоу ҳдыруеит, уи еиҳау ыҟам. Иара убасгьы ари аҩны ҳара иаҳтәуп, уи ҳхала иҳаргылеит, аԥара хаҳшәаауам, иҳарҳауа иара иадаҳҵоит, ари аҩыза алшара ахьҳауз ҳара ҳзы гәахәароуп. والغابات، وهذا كله إشي نظيف. Аиашазы, иааубаратәы иҟоуп аҭаацәараҿы иҟоу аҳәоуеиқәшәара. Ахәыҷқәа ракәзар, ихәмаруа амӡырха иқәуп араҟа иаарыкәыршаны, агәыла дрымамзаргьы ргәы карыжьуам, есыҽны рынхара иацырҵоит, аԥсҭазааразы иаҭаху зегь ҳамоуп. Агәарабжьара лашарала еиқәыршәоуп, иқәыргылоуп акамерақәа, насыԥла анхараз иаҭаху ыҟоуп. Ухы уамеигӡакәа, угәы камыжькәа, ԥхьаҟатәи аԥеиԥш азнеира, уааԥсара алыҵшәа анубо еиҳау ыҟаӡам. Иахьа иҳамоу пату ақәҵаны, уаҵәтәи амш иаҳзаанаго ҭабуп ахаҳҳәаауеит, рҳәон Абзахаа рҭаацәара. Фатима Гергиаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.